Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí ekkán onorár sámnettú ekkán bídiyo loi házir óiyi. Bídiyo óile ki hóbor na hóbor? Ekkán mane ki añárar zindigir hóbor loi eriya, yián duniya yián añárar zindigi no. Asól zindigi óile hóboror bútore. E hóbor ibár bútore añártú za foribó. E bái ibáye kuré de dehón né hóbor ibá, ki cúndor gorí kurér hóbor ibáre, ar uggúa báiyoré dibolla hóbor ibár mazé kuré diriya. Toi añárar duniya yiánor mazé óba aijja ókkol maincór hók mariyóre háir. Hók mari háir de hín hóbor ibár mazé zailé añártú juab diya no foribó, juab diya foribó oboicco. Toi maincór lenzen thík no rakír. Tóile añára maincór hók ókkol mariyóre háir. Tóile diya no foribó buli acá loiyóre añára maincóttun de asé mane ki thiañ foicá udár loi duandarettú baikka hái. Toi añára kissú kissú bái ende mone gorí de ibá thiañ ibá diya no foribó. Endilla mone gorí no, hóboror bútore zedin zaiyum, hédin buziyum de ki ekkai mumikká maitto no dibo, ekkai fisé aitto no dibo, ze duror mazé thiya garaiye Allaye hé duror mazé thiya foribó. Hé duror mazé thiyaiyóre hísab loibo de, duniyar mazé ki amol goijjós tui? Duniyar mazé ki amol goríyóre hóboror hoçé mazé aiccós de? Mor hañsé aiccós de. Héen goillé añára baade ókkol juab dibolla ki nái, címa nái, bazi zaiyum boi. Hétolla duniyar mazé solti bicí zubanoré thík gorí sola foribó, zubanoré bondó gorí sola foribó. Tóile arekkán hotá óilde, añára ziín maincé lenzen gorí, iín de asé no moittí ze túnor mazé faiyé, túnor mazé dhác gorí di félaibolla kucíc goijjum. Toi añára maincór hozzo bizzo dibolla kucíc no gorí. Zendilla mane kuthí futhí ola uggúa, dóni ola uggúa, ekkán zaibo de sára hóler hóbor ibár bútore. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí ekkán onorár sámnettú ekkán bídiyo loi házir óiyi. Bídiyo óile ki hóbor na hóbor? Ekkán mane ki añárar zindigir hóbor loi eriya, yián duniya yián añárar zindigi no. Asól zindigi óile hóboror bútore. E hóbor ibár bútore añártú za foribó. E bái ibáye kuré de dehón né hóbor ibá, ki cúndor gorí kurér hóbor ibáre, ar uggúa báiyoré dibolla hóbor ibár mazé kuré diriya. Toi añárar duniya yiánor mazé óba aijja ókkol maincór hók mariyóre háir. Hók mari háir de hín hóbor ibár mazé zailé añártú juab diya no foribó, juab diya foribó oboicco. Toi maincór lenzen thík no rakír. Tóile añára maincór hók ókkol mariyóre háir. Tóile diya no foribó buli acá loiyóre añára maincóttun de asé mane ki thiañ foicá udár loi duandarettú baikka hái. Toi añára kissú kissú bái ende mone gorí de ibá thiañ ibá diya no foribó. Endilla mone gorí no, hóboror bútore zedin zaiyum, hédin buziyum de ki ekkai mumikká maitto no dibo, ekkai fisé aitto no dibo, ze duror mazé thiya garaiye Allaye hé duror mazé thiya foribó. Hé duror mazé thiyaiyóre hísab loibo de, duniyar mazé ki amol goijjós tui? Duniyar mazé ki amol goríyóre hóboror hoçé mazé aiccós de? Mor hañsé aiccós de. Héen goillé añára baade ókkol juab dibolla ki nái, címa nái, bazi zaiyum boi. Hétolla duniyar mazé solti bicí zubanoré thík gorí sola foribó, zubanoré bondó gorí sola foribó. Tóile arekkán hotá óilde, añára ziín maincé lenzen gorí, iín de asé no moittí ze túnor mazé faiyé, túnor mazé dhác gorí di félaibolla kucíc goijjum. Toi añára maincór hozzo bizzo dibolla kucíc no gorí. Zendilla mane kuthí futhí ola uggúa, dóni ola uggúa, ekkán zaibo de sára hóler hóbor ibár bútore.